10 kg no 9 kg romwi rwkha. Tabuk talangnani se bosta rok nang mano. Bosta nai. O, mairum bosta kwrwi da. Ya, mari. Bari, bari, te ayang bai bura, ayang bura, suka se. Ai ra. Ni pia, ayang mangso talangna tamo. Rak khuk ke suka. Bek kwrwi ba, halik belai rok tanai ni ar be lai. Bag kotor kaisa nadi, bag kotor. Hey! Mangso le bukhang bai bahai thik tongmani. Asta mangso jila kaham se. Kwthang bo, kwthang bo ma chasinai, kumung bo ma chasinai. Video khaidi po bo dana po. Chagwi tongdi. Ani no kare kotala sa. O tola ha twi o ko wngyai o ko jok. Ta solai di no. Ei, aro ha kha, ha kha ba le. O, ura phan rwga de. Ha, ha pe ma kha chong aro. Ya, ura phan rwga de. Hi, hi, oro rwdi dara. O swkang man no. Sida nala har pe kase tong kharo. Boro tai mas khna. Tamo ta ha nangnai belai. Karai botol no nango. Da bo taisa. Pap da khaina tongkha tano. Pap da khaina tongkha. Abia, kok kaita. O lapsa bwswk kano. O lapsa bwswk kano. Ola, ola, bor sumani o, tei kongkhoi, abo bai sumya kha step kaham. O, abo chali sina chato. Chang no ba. Bukhuk twi swkang sora di. Kichik nai jat do paper. Prat khe thanai jat. Tam dai chulum no. Dai lum sinai tini. Bro, o thok bai no. Phantok bazar khai mangkha o thok bai no. Tongthwng, phalan, jengman. Parcel khai ki aja. Parcel. Ei, bado, nungbo dodi hordang khan nungbo, ani rona rusidi than thani. Dodi. Al charai bwsana. Nwng iko bobai kolaban tunjak. Tamo kha? Bazar sudi sinai. Dara, 1 kg, 1.5 kg khe sudi po. Ari, obo yang tongnai, khachirta, ta bubu serje, kundor ang pate buk serje manmo ba. Bubuk philik khe narwk rwnglak ta borok khe. Hey. Hey. Thangtwi kwlang di, thangtwi. Thangtwi hinkhe lernai. Ko bai khe sunani obo tamo. Bai khe sunani nu. Obono. Aro computer pari tongo. Computer. Computer pari tongo. Chitrani. Kaisa bo. Hey! Ake to salang bai side, som bazar sak thana khedo. Ha? Som bazar o. Ang le kon kon khaisong le dojon ang mai ye. Chwng thanglai na. Thanglai bubuk sap chernai tabuk. O samsok rong ba. Oi, nwng bubuk chana ringya diba? Nono ya yang se. Cher di. Cher di. Cher di. O bubuk kotor no khe philik kher de. Chwng phalaiya nang bole. Bui paisa nani. Ang khana nang tongkha. Ehe, o je kom kom yaphre kwlang jaknai no sui twlang oro no. Paper o sui. Ang khe waisa borok twlangwi, o computer pali kwrwi ja. Aro bini tani. Borok no malang samni da. Bono no 15 kg twlangwi twlangwi ba. Aro no suo bising ya bising twlangwi. Aro phone khlai. Buji khe aro khlai twlang mano. Bom dajak nai sadi. Biyang sai twlang na. 15 kg rok bo dang no ojon nai. Omo bango. Bango bo emni khe. Bo tai sikon ya da. Bwswk no onuman. 20 kg rok. Yaro kompal daro kalai. Norok bo. Hwnkhe nwng thana khe bondi khe? Kok bai khe thana saka. Bono a bongno wa borong tun kalang sikun ta. Boro lama kaisa nini bom twlangnai naidi, bom twlangnai naidi nwng. Si ko gari bai thangsi di. Bom twlangnai. O bai khe thusinani ora aro computer bai khe suwi nai. Koko bai sidi ta tamo khaisina sa kisu khaino. Twlangkha aro hwnwi borok hwnkhe ba ogo da khaino. O bahan red kasari manai jat bahan kaham. Ekdom colour kaham. Ani norok to twlang sidi. Norok bomono twlang laina. Chwng sudi, sudi, ma sudi. Oi dara. Norok borai wngsa norok 20 kg hai rok twlang na hwnkhe pali kotor da sui twlang nai. Acha, nwng phaiya no. Borok pali kotor tong bai. Doda ang tong sini ang nono nai tongo. Blap blap khe ujung khe ro hodi. Ahini ma khaisi nai. Kisu khaini ma tong tam. Sabo baji khaini ni ba hino. Tuta haja tam khe twlang na. Ma thang sinai. Ha, phai kha. Kalbar thangbo. Ha? Are phadi non kom kom non phadi. Phadi de. Kalbari ha. Babon 10ta nani. Ha? Dodi. First phadi, direct phadi. 10 dodi abo chwng oro nogo tongnai rok rwo na. Tam. Ba, gabri da thang ba. Bag na de. Borok kaham se thwi. Thwi thang tang khaini. Omo bai mo. Ang phaya sinse pari khobai din tongma nang khe. Ha? Badal. Ang phaya sinse pari din. Nang bomo talang na. Na. Than pharamo ge thangwi saijo khaigel de. Than than thani. Thani. Kalbar thang. Ha? Bahanda kormo kha. Bakhani da tolang de. Bomo talang nai, talang nai dode. Phot phot khaji. Acha. Nagar chuklo. Thok kisa. Thok kisa narwkdi ani bagwi sika. Hwnkhe o bwkha, bwkha, ado bwkha, obo ni bagwi sao. Ado bwkha. Ado bwkha. Bebak si narwkdi hinwi sao abo. Bwkha thok. Bwkha thok le obo. Ni kuyang basui khe bo twlangan le, twlang da. Chudo kg bwswk jani. Ado bwkha bomo. Engko. Kg de. Bwswk kg sadi. 300 ka, 300. Bahan bai ko ekdom kaham bole. Paikari khe kom khe. Abo sitop, sitop. Kami de. Ha? Kg kaisa narwkta? Ha? Bwswk narwkna hwnba? Bwswk? 2 kg. 250 khe 2 kg narwkna hwnba. Oi, 26 kg ojon bobo. Ready, ready, ready. Ready, ready. Tudi. Tuda. Gong nogo. Ang wak tongo, twlang no yang phataro thang chalai. Do, abo kono wngya. 2 kg. Kaisa thangka mo o suji rwi se. Ni amtwi wak nung pho suji te sar di. Akari mo thangna muchung ta. Isa tei no hamwi thang piru. Bom te tanai khe. Ei bom talno bom bom bom. Bele bekereng mo yang. Hingke dai nwng wak thwiman bo de ma tongda kha. Ha? Hingke nwng kalbar phuru ma pai ma kha. Dargo, dargo de risik loi. Bo phai sala no rang maya. Are, non batang, ona. Bon pino sai kalang thago. Bo phano na hadi ni mo te. Naro ya ko jol je kong phai. Are, nogo wak thwinai chuang pani tongo, ane ar norok dol chana da no. Ano nyai na phaji ni samani phone poito khailiya. Koi kg na khe koi kg kakha. Tur sabo se kwbangma no sung. Ha? Sui da dai bikhe bwswk.